A Scuol? Quai stossa quintar a mias amias. Lura, no vain hoz nos test da matematica. Bun di, donna Carmen. Bun di, Elisa. No scrivain güst il test, tü poust eir güst sezzer giò e far. Ussa tadlain jada, quist qui nu va. No vain ün test da matte e quist cumportamaint nun accepta. Vo gniva da scriver quist test amo gnà duman a bunura, da set e mez. E quella io! Qui es alch! L'ha chattà? Giò va quist? Nus stuvain ir pro la plazza da giovar. Aha, hai. Ok, vegn Jana. Lilly, Alissa, Maia! Ma ingio d'eirat vo? No vain ün test. Eu n'ha tscherchà vo tuotta pezza. Gnit, noi vain a far il test. Qua vain da far inavant. Ai, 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 ai. Ed è? Fini, fini. Un schazi! Eu n'ha chattà il schazi! Tü vevast surflot. Nu veva da scriver il test. Nu ho scrit be tuot svelt svelt. Cui avess el dad esser? Ajö, Jerzig. Oh, ist herzig. Quist es il plü bel s-chazzi e bunas amias.